皆さん、英語のそーたです。Hey everyone, it's Sean. Hey Sean, you started something new. I saw your post on Instagram, right? Yes, yeah, I've started a little bit of calligraphy. Choreography. Not choreography, calligraphy. Choreography. Calligraphy. Calligraphy. Yes, so I made a mistake on purpose because, these pronunciations are really confusing. So, can you spell them? Yes, so choreography is Choreography. Good for you. Yeah. What's the other one? Calligraphy, which is Calligraphy. はい、皆さん最近ショーンが習字を始めまして、習字は英語で calligraphy なんですけれども、僕もよくごちゃごちゃにスペルの点であるいは発音の点でごちゃごちゃになっちゃう単語もう一つあるんですけれども choreography、 こっちはダンスの振り付けの方なんですけれども、ちょうど収録始まる前に2人ともchoreography、calligraphy どっちがどっちなんか発音なんだったっけみたいな感じになっててこれをぜひオープニングトークにしましょうということで、ショーンがねうまくスペリングできてたのを前もってタイピングしておりました。He was typing beforehand なので僕ね結構これトイックでね昔 choreography が出てきて、なんか一瞬っていうかその時分かんなくて学生の時に覚えた単語なので、ぜひトイック受けられる方とか、日常会話でもダンスすることなかったらあんまり使わないかもしれないですけれども、出ることあると思うので、もう一度皆さん calligraphy と choreography はい、微妙に発音が違いますのでご注意ください。 Can you pronounce them? Choreography and calligraphy. はい、R があるか L がないかっていうところで、ここはあんまりねブリティッシュとアメリカンでアクセントの違いそこまでないかなと。R はねめちゃ僕アメリカアクセントは巻くんですけど、 Choreography ってめっちゃねChoreography って巻いちゃうんですけど、イギリス英語の場合 R あんま巻かないのでChoreography Yeah, choreography. Choreography. みたいなあんま巻かない感じなんですけど、イギリス英語の発音でちょっと日本人がやってしまうと、この R がねすごい日本語のまま巻かないがゆえに日本語っぽさが残ってしまうので、僕としてはまずアメリカ英語から始められてイギリス寄りに寄せていくのがおすすめかなと思うんですけれども、とにかくこの違いの単語ぜひ覚えてみてください。ところで皆さん、アルクさんから配信されている連載記事はもうご覧になりましたでしょうか？僕、英語のソータが第6回分のリアクションが上手になるコツについて連載記事を書かせていただくことになってます。その第1回目がすでに公開されていますので、概要欄にリンクを貼っておくんですが、1回目は目指せ聞き上手。英語の相槌はどのタイミングで打つのがベストについて書かせていただきました。英語のリアクションと日本語のリアクションって全然違うので、実は打つタイミングも一つ、違いがあります。僕とショーンあるいは僕とネイトの会話も聞き直していただくとまた違った聞こえ方がしてくるんじゃないかなと思うんですけれども、英語の場合って絶妙なタイミングで相槌を入れていかないといけなくて、日本語のっていう会話をしている時に間にかぶしてくる感のリアクションっていうのは実は NG なんですよね。なんで NG なのか、じゃあどんな風なリアクションを取るべきなのかについて第1回目は書いていたり、あとは僕も昔からやっている5秒前行動ルール、これを意識するとリアクションが上手なタイミングで打てるようになってくるなど、いろいろそういうことについて書いていますので、ぜひ、概要欄の方から、記事を見ていただければと思います。そしてお知らせ2つ目で申し訳ないんですが、YouTube も新しく更新されています。文法ミスをせず綺麗な英語で話せるコツについて、動画で話をしています。もちろん文法ミスを気にせずどんどん話していくことも大切なんですけれども、少しの点に意識を向けるだけで文法っていうのは綺麗に変わっていきます。英語はここをこう変えたいからこうやっていこうっていう意識を持って話すことで自然に変わっていくので、どの点に意識を持って話せば文法が綺麗になるのかについて話していますので、ぜひそちらもご覧ください。概要欄にリンクを貼っています。あるいは YouTube 英語のソータで検索してみてください。 Okay, Sean, are you ready? I'm ready. Calligraphy or choreography? Calligraphy. Okay. ソータとSeanの台本なし英会話レッスン Episode 144. Okay, what is the topic for episode 134, Sean? The topic for today is fashion. はい、今回のお題はイギリス人の服装、ファッションです。
こちらのお題はインスタグラムにてベティさんからいただきました。ベティさんありがとうございます。皆さんもトピックリクエストは英語のソータのインスタグラムであったり、ショーン・ブラッドリー1986でも構いませんし、台本なし英会話レッスンのツイッターからでも構いませんので、ぜひ新しいエピソードをリクエストしてみてください。ソータさん、ショーンさん、こんにちは。いつも楽しく聞かせていただいています。シンプルですが、イギリス人のファッションについて聞いてみたいです。とのことです。So the topic request is super simple, but she or he wants to know about British people's fashion or hairstyle. I don't know, or hairstyle or something. Yeah. So let's talk about this. その前に、台本なし英会話レッスンはアメリカ英語の英語のソータとイギリス英語のショーンが様々なお題でディスカッションを行う英会話ラジオ番組です。エピソード135まではアメリカ人ネイトとの番組、エピソード136以降はイギリス人ショーンとの番組になっていますので、アクセント、文化、価値観の違いなどアメリカとイギリスの両視点からお楽しみいただける番組となってます。Sorry, I was laughing because you were typing. So, were you spelling? No spelling. No. Okay. ちょっと待って、なんか売ってると思うからなんか早速スペル見つけたんかなと思って I thought you found something, you know, you're going to spell. No. Don't worry. Okay, はい。Sorry, yeah. It's okay. 笑ってしまって皆さんすみません。Okay, so let's talk about fashion in the UK. So, I have a question. I just decided to ask you now. So, what's British fashion like? Okay, Very simple. That's a simple question, but it's like a huge answer. Yeah, because you're in Japan, so you can have the comparison. So compared to Japanese people's fashion, what is British people's one like? I think it's really difficult to kind of choose exactly what is kind of British fashion and Japanese fashion. But from my observation, from what I've noticed, is that I think British fashion seems to be very simple. I see a lot of people, just wearing like t-shirt, jeans, basic shoes or whatever, like trainers. And then in Japan, it seems to be more complex. People like accessories and bags and like hairpin sets and that kind of thing, where I think British fashion tends to be more simple. Does that make sense? Yeah, because we talked about this fashion stuff with Nate as well. Oh, okay. And he was also saying Americans' fashion is super simple, right? Like wearing jeans, and then you and Nate. Said the same both thing. of you were saying the same thing. So I think there is a huge difference between Japanese fashion and Western people's, fashion or hairstyle or something. So simple. I think so, yeah. I think definitely more simple. Obviously, we do have people who are like really into fashion and they will like kind of include accessories and things like that. But I think from day to day fashion, I think usually it's quite simple. I see. なのでまずは皆さんも使っていただける表現なんですけど What is なんとかなんとか like でこの聞きたい部分を挟んでいくと結構おすすめな質問を作れるんですけれども、例えば What is your country like? あなたの国ってどんな感じなんですかとか、質問としてはどんな感じなのって聞きたいときに使いますね。例えば What is Sean's class like? ショーンの英会話レッスンってどんな感じなのとかっていうふうにも使えますし、今のも What is the British people's fashion like?ブリティッシュの人たちのファッションってどんな感じなのっていうふうに聞いてました。No spelling, so no worries. 大丈夫だよ。Safe. めっちゃさ、he was ready. I was ready to type, yeah. そう、めっちゃタイピングしようとなんか腕構えてたから大丈夫だよって今お伝えしたんですけれども、なのでまず答えとしては、ブリティッシュの人たちはどんなファッションなのということで、答えとしてシンプルということですよね。日本とやっぱり比べてみると、ジーンズだったりとか、を着るだけだったり、日本人の方だったらアクセサリーつけたりとか結構ね、complex って言ってましたが Can you spell it? I knew you were going to catch me with that. Complex. C-O-M-P-L-E-X. はい。複雑なっていう風に辞書とか出ると思うんですけど、いろいろと大変とか、英語って
イメージで捉えることが大切なので、複雑っていうよりは、こういろいろと手間がかかる、やることがたくさんあるっていうようなニュアンスだと思ってください。そういう意味でいろいろとね、やらないといけないことがたくさんあるっていう点で、まずはシンプル vs コンプレックスっていうところで、欧米と日本の差があるんじゃないかっていうことですね。昔ネイトとのエピソードでもアメリカ人とのファッションを比べたんですけれども、同じような回答が出ていたんですが、Oh, so I came up with one question. So, as I said, I talked about this fashion episode with Nay. Yeah. And then what about the difference between British people's fashion and Americans? Oh, Are they the same? I think that's difficult because I think for one, it depends on the season. Because I think with American styles, quite often they focus on kind of summer style, which I guess British people take a lot of influence from their summer style. But then, for example, England is very cold, so we have like a very kind of winter image style, which I think a lot of like American designer brands take influence from that. So I think there's a lot of sharing between the cultures. There's a lot of brands which are popular in America which aren't so popular in England and vice versa as well. So, difficult, I think. So no one specific. No one specific style. Yeah, I think obviously it varies on the like season and also what brands are popular at the time. What celebrities are wearing as well. That influences a lot of fashion. In that way, do you think they're kind of similar to one another? I think so, yeah. I think they share that in common, definitely, yeah. なるほど。個人的にアメリカ人とイギリス人での視点の違いっていうのはあるのかなと思って、ショーンの視点から違いはあるかっていうふうに聞いたんですけれども、そこに関してはやっぱり季節にもよったりするということで、イギリスの場合結構寒いっていうことなので、その季節ごとでの違いっていうのも、簡単に比べられなかったりとか、大体似てる部分があるのかなということでしたね。あるいはアメリカで流行ってるその服装がイギリスにも入って、イギリスから入ってる場合もあるっていうことですけれども、ここで vice versa, can you spell it? Vice versa. そう、これすごい僕便利な表現でめっちゃよく使うんやけど。Well, vice versa, you vice use that quite a lot. Vice versa, V-I-C-E, which is vice, and then versa, V-E-R-S-A. Yeah, this expression is so useful. Yeah, I use it. I realize now I use that quite a lot. そう、これね、説明がね、いつも本業のレッスンとかでも難しいんですけど、日本語で言うと、その逆もしかりみたいな感じの言い方なんですけど、省略できるのですごい楽なんですよ。例えば今のも、アメリカとイギリスでファッションって違いあるのと、いやそんな違いそこまで分かんないかなと。なんでかっていうと、アメリカで流行ったものがイギリスに入ってきて、イギリス人がその格好をすることもあるし、でここの以降の話に注目してくださいね。イギリスで流行ったものがアメリカに入ってアメリカ人が真似してることもあるしっていう、この後半の部分をもうまとめて vice versaというふうに言えば逆もしかりっていうふうに、この後半のことをもう一回言い直す必要がないんですよね。なので、こういう形で反対の場合もあり得るよねみたいな感じで使ってもらうと使えるので、So one more time, can you use this phrase? What, in the same context? So yeah, I think English culture has these kind of things, and American culture has these kind of things, and vice versa. So you use it kind of usually at the end of the sentence. Or like 今のがちょっと長かったから、例えばin the States, like people get some influences from British fashion, and in the UK, vice versa, things like this. Yes, right? yeah. So vice versa always comes at the end of the sentence. Yeah. そうですね。こんな感じでアメリカで影響を受けることもあって、でイギリスの場合も反対の場合もありでっていう感じで、ちょっと説明難しいんですけど伝わりましたかね。こういうふうに省略するときにぜひ使っていただければなと思うんですけれども、so far we have been, focusing on the differences between the three countries, Japan, America, and the UK. So, some similarities. Okay. Yeah, so some of the things that I've noticed. So I've been in Japan now for 5 years, and I've noticed, especially living in the middle of Osaka, because we have Midosuji, which is like the fashion capital kind of thing, right? We've got Louis Vuitton, we've got all these different chains and things. And I've noticed some brands appearing in Japan, which I thought was kind of surprising.
Like, oh, really? Like Japanese people like that brand? That's interesting. One of them, which is a British brand, which I think you know, Burberry. Burberry. Yeah. So what do you know about Burberry? Well, nothing about it because it's just a famous brand, Burberry. But is it for younger people? I don't think so. Well, it's been around for like 100 years or so. It's quite like an old brand, and it has that traditional tartan pattern style, which appears on all kinds of clothes. But I think in the last 20, maybe 25 years or so, it's definitely become more and more popular. I started to see it everywhere now. So in the UK, people wear that kind of fashion. Burberry. Yeah, Burberry patterns have been really popular for a lot of years. The problem is about 20 years ago, that brand started to get associated with like a negative crowd of people. In England, we call them chavs. Chavs, yeah. Chavs, chavs. They're kind of like Kind of plump. like hooligans. Like I guess in Japan you'd have like Yankees. They hang around in the front of supermarkets or whatever, being loud. So those groups of people started to wear Burberry. So Burberry was connected with that kind of negative image for a long time. But I think so Burberry is still a very expensive brand, but those people were making like fake goods. So they were wearing this image which got connected with that brand. So then the whole image of Burberry kind of went negative, I think. Wow. So, that's why you got surprised when you saw the in Japan, I was like, oh, wow, Burberry, they like that here? Yeah, so like those expensive, those brands are like, for example, Louis Vuitton, Burberry, Hermes. Yeah. And just for me, they're kind of, all the similar and all the same brands. So I don't think there is a huge difference, I thought. But for you, there's a difference. There is a big difference, yeah. 面白いですね。まずは、日本に来て、感じたこと、シミラリティのお話には今なってないかもしれないんですけど、ショーンが来て感じたことっていうのは、大阪とかあるいはどこでもファッションブランドがいっぱいある通り歩いてると、イギリス発のバーバリーのブランドを発見することがあると。でショーンはこれが日本で流行ってたり、需要があるんだっていうふうに驚くと。なぜかというと、イギリス発プラスアルファ結構長い間バーバリーはイングランドイギリス全土イギリス全土でちょっとネガティブなイメージがあったらしく、なんでかっていうと、少しちょっとやんちゃな人たちがバーバリーの服を買ってきたりで、そこから偽物のバーバリーのグッズとか服が出来上がったりして、バーバリーの服イコールちょっとやんちゃな人たちみたいなイメージがずっとついてたブランドっていうイメージだからこそ日本で需要があるんだっていうふうに思ったってことですね。So how about now? Those negative images are gone. About Burberry? Yes. Yeah, I think it's still in the back of people's minds when they see Burberry. They kind of make that association with like chav and chav culture. But I think more celebrities have started to wear Burberry again. Like Kanye West, for example, he started to wear like Burberry brands and things. So okay, he's also kind of he's a bit of a chav, I guess. But that kind of very, very negative image has started to kind of die down, I think. Yeah. So it started to become more of a luxurious kind of fashion brand again, I think. Yeah. Okay. Can you spell it die down? Die down. 大丈夫かなDIEDDOWN、なくなるとか廃れるとかいう意味でもいろいろ使われますけれども、ちょっとずつそのイメージがなくなってきてると。なぜかというと有名なセレブリティとかも来てきたり、カニエ・ウェストさんが来たりとか、カニエ・ウェストさんは僕的にはちょっとセレブリティでもそのお上品な部類なのかなっていうふうなのもちょっと気になっておいたんですけど、言葉は濁しましたが、そういうふうなイメージ回復につながってきてる。そういう意味でそういうネガティブイメージはダイダウンしてきてるっていうことでしたけれども、なんか個人的に今どうイギリスとのその違いを探っていこうと思ったんですけれども、What about the patterns
For example, in Japan, dots, pattern or something. Yeah. In the UK, what are the popular patterns? パターンは模様とかって意味ですけれども。That one, I'm not too sure. I think so. Similar to Burberry, so the tartan pattern, which kind of comes from Celtic background and like Scotland, but you start to see like a lot of tartan patterns on things. But I'm not sure. I guess stripes, maybe quite They don't popular. care about patterns that much. Not so much. No, I think with British fashion, a lot of it is to do with colors more than anything. What kind of matches and what clashes and that kind of thing. Then what kind of color is popular? For example, like bright one or dark one. For example, in Japan, like a Tokyo or Kanto people prefer wearing not bright colors. And then Osaka people prefer like bright colors. People say that in general. I'm not sure exactly. Yeah. So like this, do you have anything like that? I think it depends on the generation. Like older generations tend to prefer like olive, like dark brown, racing green, kind of traditional British colors. You've probably seen it in like the TV shows and dramas, right? But I think younger generations tend to go for like louder colors, more bright colors. Yeah, so I think that's the same in Japan too. But instead of rather being about regional, I think it's more about generation. Not regional. Yeah. Interesting. Can you spell regional? Regional. R-E-G-I-O-N-A-L. はい。もともと region っていうのが地域って意味なので、地域ごとの違いじゃなく、generation ごとの違いっていうことと、あと loud. Can you spell it? Loud. L-O-U-D. はい。speak loud で声を大きく話すとかのラウドですけれども、服とかに使うと派手なとか目立つみたいな感じで使えますね。ノイジーじゃなく、noisy colors. はい、ラウドで使うんですけれども、すごい面白いな、個人的にね、台本なし英会話レッスンなので広げ方をどうしようって考えながら今進めていたんですけれども、まず pattern。Can you spell it? ごめんね、いっぱい。Hitting me with so many spellings. Pattern. P-A-T-T-E-R-N. はい。パターンとかっていうパターンですけれども、発音 pattern になりますね。Pattern. イギリスだったらパターンですね。パター Pattern ン。で、アメリカだと pattern。Pattern. になりますけれども、これが模様とかっていう意味なので、服の模様とかこういうの選びがちとかっていう特徴ってあるのかなと思って聞いたんですけど、結論から言うとやっぱりあんまり細かいこと気にしないっていう感じなんですよね。本当にシンプルっていう感じで、日本だったらね、ボーダーだったら太って見えるからとか、黒の方が痩せて見えるからとか、いろいろと気にすると思うんですけれども、特に今性別はねいろいろあると思うんですけど、こう女性とかファッションに敏感な方ってね気にされる印象があると思うんですけど、ブリティッシュの場合はあんまりそこは気にせずっていうことで、どっちかっていうとカラーの方を気にするって言ってて、じゃあ色はなんかこう地域ごととかなんかそういう選ぶ特徴ってあるのと。例えば大阪ではとか日本では僕はあんまりその違いそこまで分かんないんですけど、よく僕が関東に行ったらすごい派手な色だねとかって関東の人から言われることがあって、確かに言われてみたら英会話イベントとか開いても関東の方ってすごいこうシックな色、黒系の服が多くて、関西の方が確かにちょっと明るいのかなと、思ったり、あるいは個人的に福岡の方とかすごいなんかおしゃれだなと思ったりとか、こう地域ごとで違いってすごいあるなと思ったんですけれども、イギリスの場合はそんなに地域ごとの差もなく、どちらかというと年齢層が上がれば上がるほど、モスグリーンとかなんだ黄土色は言ってへんかったけどダークイエローみたいなそんな言ってへんけど、そういう感じの色も選びつつ、若い方だったらラウドなものを選んだりっていう感じで、So I feel like there is not nothing, but there is not a lot of things British people care about too much. Well, yeah, because this is my question for you that I was just thinking about. So in Japan with Japanese people, do you care more about how you present yourself, or do you care more about being comfortable? I think none of them. None of them. In general, Okay. I think how we are looked by others. I see. So just like the appearance from other people. Yeah. So yes,
somewhat people care about representation or how much we can show ourselves. Right. But I think mostly people care about how we look. So I've noticed a lot, like on Instagram, like from my Japanese friends, they will upload pictures of like a new Prada bag or some kind of new accessory that they've bought, like some big brands or something like that. And I don't see that so much from my British friends for some reason. But I feel like that Japan seems to focus a lot on brand names as kind of showing off and bragging. Like, oh, look at what my boyfriend bought for me. Look at what I bought for my girlfriend or something like that, So it feels to me like that it's more about how you are viewed by other people rather than am I comfortable wearing this, This is why, like, you've probably noticed I'm not the most fashionable person, like, because I don't really care about how people think I look. I just wear what I feel comfortable in. So if I try on some, like t-shirt or something, I go, oh yeah, this feels nice, I'll wear it. I don't care if it's from GU or like, I don't know, like Uniqlo shirt or whatever. That doesn't matter to me. What matters to me is that I feel comfortable. So not only with you, right? Like most British people. I think most British people, because like in Japan you have like GU and Uniqlo, these kind of cheap fashion shops. In England we have a shop called Primark, which is very, very similar, very, very cheap items of clothing, and it gets very, very busy because everybody wants to buy things from there. But it's viewed as a very cheap brand, right? But because it's so widespread throughout the UK, like people wearing Primark made clothes, Primark has become a kind of fashion label. Even though it's a shop, where you can buy clothes from, it's become this kind of clothing label that, oh, where did you buy that t-shirt from? Oh, it's Primark. Not, it's from Primark. It's Primark. Like, it's calling it a brand name, which I thought was quite interesting. Do you have that in Japan? Like, would you say, oh, it's Uniqlo? Yeah, kind of. Rather than it's from Uniqlo. What's the difference from Uniqlo? So, like, I bought it from Uniqlo rather than saying, oh, this brand is Uniqlo. So, if we say it's Uniqlo, it sounds like we are proud of... Right, yeah, like it's a brand. In that case, I think what you were talking about, like Prada or those things are something like that. So, Uniqlo... Yeah, honestly speaking, I was working at Uniqlo, so I love Uniqlo, everyone. But in general, people don't really say, oh, Uniqlo tend to be considered as something reasonable. Right. So not like for fashion stuff. So probably people are not proud of wearing Uniqlo t-shirts, I guess. So in that way, I feel like Japanese people tend to care about how expensive it is. Right. And how fashionable. Of course, not everyone, right. But the priority should be the last one in general. So that's the huge difference. So I feel like you were saying British people tend to care about how comfortable. Yes, right? Yeah, that's the priority. How comfortable you feel, how comfortable the clothing is to wear, rather than, oh, I have to buy this Gucci jacket because it's got Gucci on it, right? It doesn't matter. Do you have some people? Oh yeah, of course. There will be some people who will, they will buy this Gucci jacket because it's Gucci, right? Even if they put it on and they don't feel comfortable, right? But I think for the majority of people, I think it's how comfortable you feel in something. Interesting. 面白いですね。ちょっと話を戻さないといけないんですけれども、まずショーンが最初に聞いてきた質問は、日本人あるいは僕が服を選ぶときにカンフタブル、心地よさを取るのか、どれだけ自分らしさを出している、プレゼントしているもの、自分をプレゼント、表しているものとどっちを選ぶのかっていうことだったんですけど、僕の回答として両方違う None of them って答えてました。Can you spell it? None of them. None of them. N-O-N-E-O-F
THEM。はい。これで両方何々ないっていう時に使う表現なんですけれども、個人的に僕は両方日本人、もちろん例外もあるのは分かってますけれども、一般的にあんまりそれで選ばないかなと。どちらかというと、どれだけ人に見られてるのか、人からどう思われるかっていう部分の方が何かを選ぶときに大切にしてる気がすると思っていて、僕もそうですし多分皆さんもそうだと思うんですけど、この服でこの街歩いちゃって大丈夫かなとか、あるいはファッションのトレンド、日本はね結構流行もあったりすると思うので、トレンドに合ってる服を着れてるのか、そういう意味で僕たちが選ぶポイントっていうのはどれだけ見られてるか、人から評価されてる、評価じゃないな、人から見て変じゃないかっていう部分で決めると思うっていうところで、ショーンが言っていたのが、例えばインスタグラムで彼氏からもらった、プラダの、バッグ、これが、例えばいくらでとか、こういうのを持ってるとかっていうのを載せる人もいると、つまりそれだけどれだけ人から見られる、ブランドのその値段の高さだったりとか、あれどれだけおしゃれかっていうところに、フォーカスを当てがちな日本人 VS、ショーンとしてはプライマーって言ってましたっけね、そのプライマーっていうのは結構価格的には安いブランドらしいんですけれども、着やすい、カンフタブル、どちらかというとイギリス人としてはカンフタブルな方を選ぶということで、あんまり人からどう見られるかっていう部分にこだわってないということですね。で例えば最近はもうこれプライマーの服っていう風に言うぐらいになっていて、そういうようなものって例えばユニクロって聞かれたんですけど、僕はユニクロね好きなんですけれども、どちらかというとユニクロって値段がreasonable、お手頃価格なので、あんまりこれユニクロなんだって自慢する感じじゃないと思うんですよね。でブリティッシュの場合はその安いものでも、心地よさとかそういう意味でこれプライマーなんだっていう値段に関係なく自慢をするっていうことだったので、つまりここから分かるのは機能性に対してここの服なんだっていう自慢とかをする、ブリティッシュに対して日本人はユニクロなんだってあんまりちょっと自慢しないというか、どちらかというと高い服とかね、おしゃれな服で多分人は見せてるんじゃないかなって個人的には思うので、そこの違いがあるっていうことですね。So can you spell brag? Brand. Brag. Brag. He's bragging. Oh, sorry. about. B-R-A-G. はい、自慢するっていうことですね。あるいは show off、普通に見せるのオフ、でこれで見せびらかすっていうような感じで、さっきのインスタにね載せてた方が bragging してた、showing off してたっていうことで、ここでね違いがあるんだなと思ったんですけど、 So for you, what kind of person is, fashionable? Like for example in Japan, we have trends. So every year, like a year by year, the trends changes. Yeah, that's why people care about how much they are viewed or looked by other people. So probably we considered those people who are caring about trends as fashionable people. But for example, in your country. I think it's really difficult to choose exactly one thing or like one person, because just like other trends, fashion changes so much, so it's really difficult to say that is fashionable, because it changes so often, right? But I guess Japan's the same, right? Like fashion changes so quickly sometimes, or But for example, in Japan, especially girls, if if the trend is if the fashion they want to wear doesn't match the trend, probably they won't wear it. I see, like going with the flow of what other people are wearing, that kind of thing. So I see. in the UK, it doesn't happen, right? I guess it does Really? I guess it's kind of the same. Yeah, like if other people are wearing like this kind of jacket or they're wearing this type of thing, then other people will usually copy that, I think. Oh, really? I think that's similar. Yeah. Yeah, because when we were talking about it with Nate, they said in the States, people don't care about trends or something, like they wear what they want to wear. But in Japan, probably, as I said, people don't care how comfortable it is. It's more important that how fashionable it is or how trendy it is. Yeah, I guess
I guess in that respect, like England would be like in between those two. Oh, really? Because there's going to be like a lot of people who don't care about it, but then at the same time, people who want to follow the trends as well. So Very interesting. はい、なんか面白いなと思ったんですけど、どういう人がおしゃれっていう定義なんですかっていうふうな質問だったんですけど、あんまり浮かばないっていうことでしたね。なんか日本だったらね、例えば流行に乗って格好してる人とか、あるいは、例えば革靴履いてる人とか、なんかいろいろイメージあると思うんですけど、浮かばないっていうぐらいやっぱり流行っていうものは日本ほどはないんだなと。って思った時に、じゃあ日本ほどこれは流行の服じゃないから着ないとかっていうのはないんだねって言ったら、いやそれはあると、今これが流行ってるから着てるっていう人もいるっていうことで、昔ネイトと話した時はアメリカ人はそこは全然気にしないっていうお話があったんですよね。自分が着たいものをとにかく着る。でも日本人はね、着たいと思ってもこれ流行じゃないからちょっと着ないっていう人もいると思うんですけど、イギリスとしてはそこの in between、中間にいるんじゃないかっていうお話でしたね。Oh, and the last thing I want to ask you is that I feel like foreign people love wearing t-shirts which have some kanjis. Yes, yeah. So it's the same with like people who get Japanese tattoos, right? They think it looks cool, but they don't really know what it says. Yeah, that's very common. So, do you have any famous brand or something? Yeah, in England, there's a brand called Superdry, which is very, very popular. Lots of people wear it because it has the cool like kanji and symbols and things on there. They use lots of Japanese, but a lot of the Japanese doesn't make any sense. Like what? There's one that said "kawaka shinasai." Super dry? Yeah, They translate They it? translated that, and it said it on the arm, which translates as "please dry it now," right? Instead of "super dry." They had another kanji which came across as something like "sunglasses company." Do you have that photo or something? I'll post it on my Instagram. And I can show you, but. Yeah, it's really strange. It was really strange for me when I started to learn Japanese and I could read it. And then when I went back to England and I saw my friends wearing super dry clothes, and I had to say to them, hey, you realize that kanji doesn't make any sense, right? But apparently a Japanese company like interviewed the owner of Superdry, and they said it was like a Japanese TV show, and they said, oh, the Japanese that you have on your clothes doesn't make any sense, right? And he just said, yeah, I know, and I don't care. So Interesting. Yeah, he said that he used like Google Translate. Like he just copied like super dry into like Google Translate, and it came out with the strange Japanese. I found the photos. めっちゃ面白い。めっちゃこのスーパードライっていうのを皆さん調べてみてください。変なその漢字を訳している、イギリスですごいポピュラーなんだよね。Yeah, みんなが着るような日本の漢字とかが入ってる、そのスーパードライって書いてる上に極度乾燥しなさいって書いてる。日本 it doesn't make sense ね。No, yeah. そう、極度乾燥って書いてあって、これがすごい流行ってるんですって。こんな風にね、僕もなんか外国人なんか日本のそのファッションと外国人っていうのを結びつけた時に漢字が入ってるものが好きなイメージがあって、このスーパードライっていうのはイギリスではすごい人気らしくて、今見たら極度乾燥しなさいとか、あるいはもうただ単純に極度乾燥って書いてある服とかもあってめっちゃおもろいっていう感じ。でもこのスーパードライのこれ見て、これかっこよくない？ This one Right, yeah, it looks cool, right? So for us, English, Right. looks cool. But maybe on the back of that cool sweatshirt or something, on the back there would be some 極 kind 度 of 乾燥。 strange. いやじゃあ買いたくない。Yeah. I won't get it. いらない。個人的にはね。そう、英語のスーパードライっていうのはめっちゃかっこいいです。朝日スーパードライみたいな感じで、そうすごいかっこいいんやけど、多分裏側にほんまや極度乾燥って書いてると、ちょっと日本人からするとね、あれなんですけれども、はい、今日はねこんな感じで、ファッションについていろいろお話をしたんですけど、この会話の中からねいつも垣間見える文化の違いとか考えの違いが出てくるっていうのはすごい面白いなと思いました。ファッションとしてはねやっぱりシンプルを求める。でもアメリカほどシンプルっていうところでもないのかなっていうのが個人的に聞いてた感想でした。で最後に一つちょっとねプロナンシエーションでややこしい部分が、まず cloth、 このクロースth の発音で言うのが、布っていうような感じで、単純に単数形 cloth、でよくクロージーズってね言っちゃうんですけれども、clothes is はい、あれが普通に
ドアを閉める時の close と同じ発音と、ただ僕はth の発音、この th の発音を入れても OK で clothes この cloth の音ですよね。この th の音でもmostly people say clothes Yeah. It's like a 閉める閉める clothes. Yeah, clothes. そうで、これは plural 複数扱いになるってことですよね。で、例えばこの服はっていう時は this t-shirt, Yes. this jeans っていう風に物の名前、それはちょっと難しい。these jeans か。そうそっか。あれは these pants. Yes. そっか。これが複数になるんですよね。ここややこしいですよね。僕たちからするとになって、なんでね、つまりこの服はとかっていう時にthese clothes are とかって言わないっていう。this shirt is とか these pants are とかっていう風に言った方がいいっていうことなので、まとめると cloth 布 clothes あるいは cloth 音がこの th の音になるものが服、どっちでも発音 OK で物のその名前を言うときはもう shirt とかt-shirt とか hair とかっていう風に、言うっていうことですね、はい、皆さん今日のエピソードはいかがでしたでしょうか。楽しんでいただけていると嬉しいです。ぜひ感想は Twitter 台本なし英会話レッスンのハッシュタグをつけて、ツイートしていただいたり、あるいは僕たちの、SNS、僕は英語のソータで調べていただくか、ショーンは、Sean Bradley, can you spell it? Yep, SEANBRADLEY1986. はい、1986で、打ってもらうと出ますので、ぜひチェックしてみてください。ではまた次回の皆さんまた感想ねシェアぜひ教えてください。番組の向上に努めていきたいなと思います。So you want to say something lastly? Yeah, thanks for all of the nice comments through Instagram. Please let us know your recommendations for any future episodes. はい、ではまたぜひ次回のエピソードでお会いしましょう。バイバイバイ。